Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Bɣiɣ kan ad ken-id-awiɣ, ad tḥewsem ciṭuḥ, ad twalim leǧnas, leǧnas i yettḥaraben ɣef laṣel-nsen. Mačči am nekkni ara nettɛemmid. Mufan-d kra n later yeɛnan tamaziɣt. Mufan-d kra n later yeɛnan tamaziɣt, ad ruḥen ad t-hudden, xaṭer ur ẓriɣ ara acu ɣ-yuɣen, ur ẓriɣ ara acuɣer i nxeddem akkagi nekkni s Leqbayel, nettɛemmid i later-nneɣ ad iruḥ, nettɛemmid i l'histoire-nneɣ ad truḥ. Donc, twalam ugad yettḥaraben ɣef laṣel-nsen, am wigi ttḥaraben mliḥ ɣef laṣel-nsen. Wagi, c'est un château, d aqdim mliḥ mliḥ. D acâteau, ad nekcem, ad t-id-nvisiti. Ma yella win nufa akka, ad t-nseqsi, ad ɣ-d-yessefhem acuɣer. S wadda-s, atah yella, cukkteɣ d lḥebs wagi, anda ttawin zik les esclaves, ggaren-ten ar daxel-agi, parce que tawwurt-agi mačči d lmal, mačči d aɛudiw neɣ d aɣyul i izemren ad iɛeddi. Non, wagi d lɛebd kan ma rran-t ar daxel. Voilà. Donc, ad nkemmel, ad nelḥut, ad nwali tacâteau-agi. Bac akkenni, juste pour vous dire que anda tufam kra n les ruines imaziɣen, berbères, ḥarbet fell-asent, ur ttaǧǧat ara iɛerbuben neɣ les kabichous ad ken-kellxen, ad wen-inin ça n'a rien à voir, ilaq d Muḥemmed, neɣ ilaq d lislam, ulac xaṭi. Ala ay atmaten, laṣel-ik i yezwar lḥal. Ṭṭɛam yezwar taẓallit. D laṣel-ik i d ṣṣeḥ, mačči d laṣel n wiyaḍ, mačči d l'histoire n wiyaḍ ara k-yerḥun d tamezwarut, ad k-terḥu l'histoire n jeddi-k, l'histoire n baba-k, l'histoire n yemma-k, wayeḍ lḥaǧa nniḍen après. Donc, acâteau-agi tura ad yeqqim, yeqqim i lebda. Ttruḥun ttvizitin-t medden, markin-as akk d acu yellan deg-s. Voilà. Atan yesɛa akk anda, ur ẓriɣ ara ma d iɛessasen dagi, neɣ akken i wen-d-nniɣ, d lḥebs, parce que c'est une cave. C'est une cave, atan, on peut pas voir, mais telḥa ar daxel mliḥ mliḥ. Ad wen-iniɣ, d imeḥbas i ttarran zik, neɣ les esclaves i gganen msakit dihin, parce que les châteaux-agi, aṭas, aṭas n lmal, aṭas n lbaṭel i xedmen, surtout deg-neɣ nekkni, les Africains, asmi i ɣ-d-znuzun yinselmen i Iṛumyen, parce que inselmen-agi aṭas les esclaves i d-wwin, gar-asen Leqbayel, gar-asen Imẓabiyen, Icawiyen, kra n wid d-ufan i l'Afrique du Nord, ad t-id-awin, ad t-zzenzen, ad yuɣal esclave. Yerna llan wid yenzan aux enchères. Voilà, les premiers à vendre les êtres humains, d inselmen, mačči d les Américains, mačči d Iṛumyen. Xaṭer lislam-agi izwar Marikan. Donc, ur d-qqaret ara d Marikan i izenzen les esclaves d imezwura. Marikan, melmi kan i tt-id-découvri Christophe Colomb. Donc, l'islam i d amezwaru ɣef Marikan, l'islam i d amezwaru izzenz les Africains. U les Africains i yenzan akkelli, wa yettɛawad lbiɛ i wa, armi d-wwḍen ar icaṭuyen-agi. Donc, wwḍen-d ar icaṭuyen-agi, d nutni i d iqeddacen, d nutni msakit i yessufrin, d nutni akk i ibedden, ama d la propreté, ama d nettoyage, ama d asewwi, ama d aḥuccu, ama d attared iḍarren i ccifan-nsen. Voilà. Donc, ay atmaten, nekkni, l'histoire-nneɣ, ass-agi, tebda i Muḥemmed. La preuve, newwi-d Cacnaq. Cacnaq, gi nexdem Yennayer. Yennayer-agi, c'est-à-dire, gi nkumaṣi aseggas ajdid. Nekkni aseggas ajdid-nneɣ yebda s Cacnaq. Ahan aṭas i yeffeɣ leɛqel. Tura ur ttɛeṭṭilen ara ad d-awin tamacint, ad tt-détruin, a lukan ad xellṣen imelyaren. Imelyaren, l'essentiel, later-nneɣ ur yettɣimi ara, xaṭer akka tura, ccɣel-agi isebgen-d mliḥ, tewweḍ l'affaire ar le Moyen-Orient, tewweḍ l'affaire ar Iɛerbuben-nni l'Égypte, tewweḍ l'affaire kra n wanda yella ineslem, yenṭeq-d, iɣaḍ-it lḥal. Voilà. Donc, wagi, donc, la porte du château, fin 12e siècle. Donc, château-agi, proprement appelé poterne. Zik-nni, l'entrée-agi qqaren les défendus. Umbeɛd, yefteḥ-itt yiwen nniḍen. Constitutif des portes du château. Voilà. Ad nekcem-as. Ha-t-an a wladi. Xas akka d acaṭu, lameɛna fkan-d ixxamen-nni, c'est-à-dire ils ont rénové quelques pièces, quelques maisons, skrayun-tent, bac akken ad d-ḥlin ciṭuḥ usurdi, s wacu ara xedmen la propreté ucaṭu-agi. Donc, llan wigad izedɣen tura akkagi, ma tebɣiḍ un appartement neɣ acu, win iskeflen si les châteaux-agi, eh ben, d winna kan, acu kan waqila qelbeɣ-d, d aqamum-iw i ttskaneɣ. Donc, ata ucaṭu. Bon, atta tewwurt, niqal tella yiwet dihin, atan kksen-tt. Atta tewwurt annect n leɛǧeb. C'est du bois. Tawwurt s uzekrun. Donc, voilà, entre-temps, bac ad teẓrem wigi, arraw n Ɛica, ulac acu yettruḥun. Ana d ixxamen-agi n zik, les subordonnés n sselṭan-nsen, win yeṭṭfen acaṭu-agi. Ifka, yessekra-tent. Yessekra-tent bac ad d-iḥel aṣurdi, i wakken ad xedmen yes. Ad xedmen s iṣurdiyen-nni. Wagi d lbir. D lbir n sselṭan. Ha-t-an lbir n sselṭan. Voilà. D lbir n sselṭan. Umbeɛd, sselṭan yezmer ad d-iruḥ. Ad d-iruḥ ma yella ixaq. Ad t-id-tebɛen akk lewzirat-ines. Ata, d yali les escaliers. Alors, ad yali les escaliers bac ad ibedd dagi, ad idomini akk. Zik-nni yezmer lḥal mačči d tamdint wagi, yezmer lḥal d asif, yezmer lḥal d amadaɣ. Donc ad idomini akk ayla-s, ad iwali akk mbaɛid. Voilà. Akken i wen-d-nniɣ, arraw n Ɛisa gardin acaṭu-nsen, gardin later-nsen, gardin l'histoire-nsen, gardin les origines-nsen, s lecɣal-agi. Ur t-hudden ara. Ttzuxxun yis-sen. Xas akken la majorité, icbi Rebbi, des châteaux xedmen ciṭuḥ le mal, neɣ aṭas le mal ahat, i ugad ineɛtaben. Diɣen takit, d acu d-ufan d lɛali-t, lḥawan ruḥet ad nkecmet, xedmen-t, c'est un lycée général et hôtelier, externat, demi-pension, internat. Donc, xedmen-t d lycée, qqaren deg-s warrac, xedmen-as un parking i lecyax, i les élèves, anda ara ggarin. Umbeɛd acaṭu-nni, anda i ttkessil sselṭan-nni zik, xedmen-t d les classes. Voilà, wagi kulli, xedmen-t d les classes. Donc, sfaydin-d quand même. Mačči d aɣlaq i t-ɣelqen, neɣ d tafeḍ i s-d-wwin, neɣ d Abu Marṭu, neɣ d Naɛima Ṣalḥi ara t-ihudden, neɣ ara t-ikksen. Donc, acaṭu-yagi yeqqim d later, d later, winat, d later i warraw n Ɛisa. Comme teẓram akk diɣen takit, arraw n Ɛisa-yagi, d ugad i nḥemmel aṭas. Ayɣer? Mačči d nutni i ɣ-iɛeǧben. Teɛǧeb-aɣ temɛict-nsen, la démocratie, la laïcité, teɛǧeb-aɣ le savoir-nsen, ayen sɛan deg uqerray-nsen, mačči am inselmen. Kan ad trumarkim, asmi llan warraw n Ɛisa di tmurt, jamais ixuṣṣ-aɣ uyefki. Illa Gloria, illa Zigomar, illa, jamais ixuṣṣ-aɣ uyefki, xas s lbon i sen-ttaken ayefki, lameɛna jamais ixuṣṣ-aɣ. Asmi d-kecmen Iɛerbuben, ad ṭṭfen tamurt-nneɣ, tacekkart uyefki, nectaq-itt ay atmaten. Alors, ɣef annect-agi i ten-id-netbeɛ, ɣef annect-agi tettruḥum akk ḥerraga ula d kenwi, tregglem-d ɣef Iɛerbuben. Meɛna mi d-tewwḍem ar da, ad tekkatem iqerrayen di lqaɛa, ad tettẓallam, comme si de rien n'était. Donc, d lɛib fell-awen. Dagi daɣen, c'est une cave ad tafeḍ. L'ancien château, acu marqué, donc, d ayen effacé ciṭuḥ. Duchesse de Ferrare, Renée de France, duchesse. Temmut en 1575. Donc, la reine-agi iɛacen dagi, temmut en 1576. Ad nkemmel ay atmaten, xedmen ɛlay. Kan ẓer akka, ad d-awiɣ drapeau kabyle, ad t-plasiɣ dagi, atan llan imraren-nni. Lɛerḍ ad tt-id-awiɣ, ad tt-plasiɣ dagi. Bac ad tettban syihin. Hada ay atmaten sselṭan, amek ixeddem. Ad iqqim dagi, wayen akk d ayla-s, ad ittwali ayen iḍerrun akk, ad t-ittwali syagi, neɣ taselṭant-agi, ẓer amek i s-qqaren s teqbaylit, la reine-agi izedɣen déjà deg ucaṭu-agi. Hata, vraiment, ad tdominiḍ kullec. Ad tdominiḍ akk ddunit. C'est vraiment un plaisir. Ad d-truḥeḍ ɣer dagi, ad teqqimeḍ ciṭuḥ, ad tekkseḍ lxiq, ad tettwaliḍ akka. Lɛar ay atmaten, c'est incroyable. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Bon, maɛlic. Tura ad nkemmel la visite du château, akken i wen-d-nniɣ, rran-t d lycée, anda d-ssufuɣen, xaṭer dagi mačči am nekkni, institut hôtelier, a sidi, dagi un lycée hôtelier. Un lycée, yis i d-ssufuɣen ugad ixeddmen i les hôtels. Ama d la cuisine, ama d restaurant, xaṭer dagi fkan leqder mliḥ mliḥ i usewwi. Dagi, ẓram d irgazen, irgazen i yessewwayen, mačči d tilawin. Dagi, les chefs, les chefs akk, les grands chefs, les restaurants, tafeḍ d irgazen. Mačči am nekkni, d tameṭṭut amkan-is di tkuzint. Nexdem-as amkan i tmeṭṭut kan di tkuzint. Kunwi ur nettekka ara, même pas la vaisselle ur tt-nessirid ara. Dagi fkan leqder i tmeṭṭut. Lmitier-nni txeddem tmeṭṭut i tkuzint, xeddmen-t ula d irgazen, Ula d irgazen i t-ixeddmen xir n tlawin. Voilà, puisque ttaṭṭafen les grands restaurants i yesɛan les étoiles, ssewwayen dinna, ifen tilawin. Ifen asewwi, ad qqareɣ ifen tilawin, mačči zzin neɣ ṣṣifa, ifen tilawin deg usewwi. Imi tennam ay atmaten, ad nkemmlet acaṭu-agi, ad nwali, xaṭer wigad yettɛicin akk dagi zik, ttawin-d lqut, ssasayen-d lqut, neɣ sɛan tibḥirin. Après, ad ken-awiɣ même tibḥirt-nsen, sɛan tibḥirin deffir-inna. Donc, tibḥirin i sɛan dihin, ilaq lxeḍra-nni, neɣ lmal-nni, ma zlan-t neɣ acu, ilaq ad yili wanda ara t-rren, c'est-à-dire les chambres froides, frigidaire neɣ acu. Voilà. Alors, ad ken-awiɣ ad d-twalim anda ttaǧǧan lqut-nsen Iṛumyen-agi. Da amek xedmen acaṭu, puisque yesɛa littseɛ umkan-agi, rnan bnan un petit bâtiment. Ttwalim kan, wid iseḥsaben. Bnan un petit bâtiment. Ssekruyen-t, ssekruyen les logements-nni. Umbeɛd, bac akken ad truḥeḍ akka win ad tvisiteḍ, par exemple, di Antiquité tjemɛen-d iṣurdiyen, atan tura wigi d tinezduɣin akk, ssekran-tent daxel ucaṭu. Tzedɣeḍ daxel-agi, d ṛṛeḥma Ṛebbi, tranquille, bien. Voilà. Umbeɛd sɛan un bureau i nutni spécialement, s wacu ad jemɛen iṣurdiyen ma ttruḥun les touristes. Dagi. Ad waliɣ anda. Peut-être da. Alors, nous sommes désolés de votre rupture d'accès interne. Ce problème administratif sera résolu le 22 décembre par l'intervention d'Orange Pro pour l'installation de nouvelles box Orange dans le créneau. Donc, toute l'équipe de Saint-Louis, je joins à moi pour souhaiter d'agréables fêtes de fin d'année. Donc, iɣleq ucaṭu, bien sûr, ɣef winat-agi, ɣef le confinement-agi, tout ça. Wamma attan une petite église diɣen, daxel ucaṭu-agi, anda ttẓallan. Agi diɣ d l'église, anda ttẓallan warraw n Ɛisa. Voilà. Atan, c'est une église. Donc, agi, c'est pour les chrétiens, les chrétiens berbères, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Pour les chrétiens amazighs, pour les chrétiens kabyles. Donc, atan une église, yeɛṭi-k deg ucaṭu-agi. Xaṭer nutni ḥemmlen ad konfisin, ḥemmlen ad ẓallen tranquillement, ur ttdiranjin yiwen, ur ttɛeggiḍen. A kečč d aɛrab, ur k-id-skaren i ṭṭabla n lmakla, ur k-id-ssakayen deg umeṭreḥ. Discrétion totale, ccɣel-agi xeddmen akka nutni. Donc, ad nkemmlet, ad wen-d-mleɣ anda sɛan la cave lmakla. Ur ẓriɣ ara d acu-t. Dagi la cave lmakla-nsen. Ha-t-a, dagi ttjemmaɛen. Wagi d afrijider-nsen. Je sais qu'on peut rien voir. Ulac d acu nezmer, atan les escaliers tṣubbeḍ. Wagi, c'est une information i d-nnan déjà une fois. Nnan-ak dagi akk i ttstokin lmakla-nsen. Donc, iṣubb umkan-agi, ak qqaren iṣubb waqila 20 mètres ɣef kser. Donc, semma tettṣubbuḍ, semma yettismiḍ lḥal. Dihin i ttjemmaɛen lqut-nsen. Voilà, atan xemmen-as akk les barreaux, ɣelqen-t. Mačči lɣaci ur keččmen ara, mais ad tkecmeḍ ma yella fetḥen, tewwiḍ-d tiki, ay un guide k-id-yawi, ad tkecmeḍ, ad d-visitiḍ, ad twaliḍ. Ata, wagi, nehder-d ɣef le patrimoine-nneɣ nekni, tmurt taqbaylit, ilaq ad nḥareb fell-as, ur nettaǧǧa ara iɛerbuben ad ɣ-rekḍen, ur nettaǧǧa ara iɛerbuben ad ɣ-simsen, ad ɣ-sselsen abernus-nsen, neɣ aqendur-nsen, ad ɣ-kksen abernus-nneɣ nekni. Ur nettaǧǧa ara iɛerbuben ad ɣ-beddlen yemma-tneɣ. Voilà. Hata. Umbeɛd, sɛan des jardins. Sɛan des jardins, potager, kinna deffir-inna. Ttruḥun-d warrac n lakul diɣen. ttfaydin warrac n lakul i d-yettruḥun, ttfaydin i ccɣel-agi. Voilà. Donc, ttruḥun-d les visiteurs, ttwalin. Tura, nekkni, nṣubb ad nwali, ilaq ad nruḥ ɣer ujardin-nni. Syagi ulac l'accès. Nruḥ ad nɛeddi s deffir-inna. Ad wen-d-mleɣ diɣen takit yiwen umkan anda yettɣima sselṭan, anda tettɣima sselṭant-agi. Ilaq ad as-naf isem. Win yessnen kra, ad ɣ-t-id-yini. Donc, j'espère que déjà tḥewsem-d akka ciṭuḥ. Ha-t-an ay atmaten, ad twalim, yeɛni, la vérité. D arraw n Ɛisa wigi. Mačči d iɛerbuben. Ata tkeryas-nsen akk ggarint akk. D tizedganin, d timelḥanin. Zemreɣ ad k-iniɣ ahat lukan kul takeṛṛust ad rẓeɣ ṭṭaq, ad afeɣ aportable, ad afeɣ l'ordinateur, ad afeɣ lsak n tmeṭṭut, ad afeɣ, ad t-refheɣ deg yiwwas, mais personne ne touche. Personne ne touche. Ha-t-an ay atmaten. C'est le respect total, hein. Diɣen llant des caméras. Llah ar k-id-jebden, lukan ad tafgeḍ, ad taɣal ɣer tɛebbuḍt n yemma-k ar k-id-awi. Voilà. Wagi diɣen takit c'est une réserve d'eau. U château-yagi. Ad awen-iniɣ ahat d la piscine, ttɛumun deg-s, neɣ zik ur ẓriɣ d acu-t. De toute façon, c'est une réserve d'eau. Voilà, xedmen-t, ǧǧan-t. Xas akka, ur ten-yenfiɛ ara tura, mi ǧǧan-t, c'est un patrimoine-nsen. Pardon. Ǧǧan-t. Voilà, ay atmaten, wagi d arraw n Ɛisa. Donc, mačči ur n-qqareɣ ara akken wid yeqqaren akkenni, nekk mačči d akafriw, nekkini d ineslem, meɛna nekk mačči d akafriw, nekk ad wen-d-iniɣ, je préfère être d akafriw wala ad iliɣ d ineslem. Wagi ad wen-t-id-ɛawdeɣ, ad wen-t-id-iniɣ un milliard de fois. Je préfère être un kafriw que d'être d ineslem, parce que ulac d acu i d-yewwi. Yekkes-iyi kullec. Inselmen ulac d acu i d-wwin, wwin ara takeṛṛust-agi. Ulac d acu i rebḥeɣ deg-s. Inselmen, ula d ileɣman i ten-id-yewwin, ufgen. Voilà. Ha-t-an ay atmaten, d tamdint am Tizi Wezzu. Acku walaɣ ma yella Muḥ, Muḥ Parking. Ya Muḥ, ya xu! Ya xu! Win gari, win, ya xu! Ha, ulac Muḥ Parking dagi. Ḍar ulac-it. Ya xu! Ya xu! Win gari, win? Ha, ma kac la place. Ah oui, ma kac la place. Ruḥ welli umbeɛd. Wallah, lukan neṭṭef-k, nḍerb-k, nesfunzer-k, netbeɛ-k s axxam-nwen. Aw. Ah oui. Hada ya xu ulac, ya xu ulac. Gara ɣef yiman-ik. Dagi c'est gratuit. Dihin c'est payant. Dihin ad truḥeḍ ad tafeḍ une borne, attan juste à côté. La borne-agi. Ad txellṣeḍ. Ulac ya xu, ulac ya mu, ulac. Yiwen ur k-yestuci takeṛṛust-ik. Yerna tettwalim c'est des belles voitures akk. Ah. Les C5, les, la, ccɣel tidak, les présidentielles. Voilà. Twalim la confiance. Confiance totale. Wid yeẓran iman-nsen d acu-ten, sɛan laṣel. Mačči am nekkni, meɛna, ha-t-ah. Toujours, tella la caméra. Vidéosurveillance. Akka tura, ttwalin-iyi-d acu xeddmeɣ, anda leḥḥuɣ. Ma filmi ɣef yiman-ik, filmi-d la police, atna. Filmi-d win i k-iɛeǧben, ur d-tuqiɛ ara, parce que sɛan la transparence. Nutni mačči d ixeddaɛen neɣ d imakaren, mačči akka ur ttfilm ara. Nutni ṣfan, zeddigit, xeddmen lqanun, Illa lqanun, ur ttfilm ara, ad d-iruḥ gentiment, bonjour monsieur, bonjour, voilà. C'est interdit de filmer, oui monsieur, y a pas de souci. Ur k-iqqar zzant, ur k-iqqar rɣant. Mačči ad d-iruḥ ad k-ikkes aportable. Akken i s-xedmen i uqcic-nni n Iɛeẓẓugen. Bɣan ad s-kksen aportable. N'importe quoi. Kkes-iyi tameṭṭut-iw. Mi d-ufiɣ akked tmeṭṭut-iw, kkes-iyi-tt. Awet-d ar tkeṛṛust, ddem-itt. Ah. Hatan anda nessaweḍ di tmurt-nneɣ, ay atmaten, ayɣer? Parce qu'on se rabaisse trop. Nekkni s Leqbayel, bezzaf nrabbisi, bezzaf neḥqer iman-nneɣ, nettak lqima i wiyaḍ, bezzaf nettagad ɣef yiman-nneɣ, nettak leqder i wiyaḍ, netternu-yasen lhiba, xaṭer ma tettagadeḍ, kečč ma tettagadeḍ win akkenni yellan zdat-k, txedmeḍ-as lqima, terniḍ-as cciɛa, terniḍ-as lkuraǧ bac ad k-iḥqer. Voilà, atan ucaṭu-nni. Uk, ay a baba. Ɛyiɣ, walim ansa d-uliɣ akk ay atmaten, bac akken ad wen-d-mleɣ. Atan ddiɣ ay atmaten, ɛyiɣ ad qqimeɣ. Atan ad qqimeɣ. Attan la poubelle. Atan tura. Uk. Ahan tura kksen les bus-nni. Ah, ciṭuḥ n wuzzal, acekkar. Tesɛiḍ lḥaǧa, err ḍeqqer-itt ar daxel. Tagi la propreté. Donc, almir, almir n Friḥ, walmir n Larebɛa, walmir n Micli. Hata, les ferrailleurs tesɛam, les serruriers tesɛam, amerṣu n wuzzal, ameqyas, lastik, lastik, alors, hata, lastik, lastik, ad teskecmeḍ asaci, wacu acu yellan swadda. C'est un cerceau, xedmet-tt almir. Xedmet-tt bac ad kfunt les canettes deg iberdan, bac ad yekfu lewsex deg iberdan. D kunwi ara iṛebbin, mačči d ccɛeb akk i iṛebbin. Ɣur-wen i yella ufus. Ɣur-wen i llan iṣurdiyen, mačči d aceɛbi meskin ad tsummum, ad yettruḥ ad ittekkes les ordures, azekka ad yehlek. D kunwi i t-ishelken. Ur ttɛawanem ara même pas. Tesɛam ula l'ambulance. Donc, voilà, ad tt-nḍewwer diɣ, ad nezɛef diɣ, ad tt-nḍewwer ar wayen nniḍen. Ad nkemmel taytmatin, acaṭu. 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 Ha-t-an ucaṭu, xedmen-as même tafat deg yiḍ. Muqel taytmatin, les lampadaires di lqaɛa. Di lqaɛa, ad d-tɛeddiḍ syagi deg yiḍ, ur tettweḥḥiceḍ ara. Ha, tceɛɛel akk ddunit. Voilà, umbeɛd, sselṭan, ma t-id-tebɛen lewzirat-nni-ines, normalement, ur d-ḥekkuɣ ara taqsiḍt n sselṭan, asmi s-yenna, yenna-yas: "Lḥaw kan, ayaw kan ad ffɣeɣ." Taddart kamel qelɛent. Win ineqqec iḍeqqer aqabac-is, win ittẓallan iḍeqqer taḥṣirt-is, win itessen lqahwa iḍeqqer lkas-is, win ikkaten taferciḍt iḍeqqer taferciḍt. Sselṭan ad d-iffeɣ. Ad ruḥen ad t-tebɛen akk deffir, ah, d tazzla. I umbeɛd, iruḥ, yewwi sin lewzirat, deux ministres yid-s. Yewwi deux ministres. Ad lḥun. Ad lḥun, ad lḥun, ad lḥun. Dɣa walan yiwen umɣar akken i ineqqec. Iḥbes sselṭan-nni. Xaṭer sselṭan ma ad d-iffeɣ i taddart, ilaq nniɣ-ak yeddem ɣef umeṭreḥ i telliḍ d madam-ik, ilaq ad s lqecc-ik truḥeḍ ad s-tebɛeḍ sselṭan, neɣ ad ikkes aqerruy-ik. Nnas d'accord. Ḥbes, ḥebsen. Ay qqareɣ, yufa yiwen umɣar akkenni, yufa yiwen umɣar ineqqec. Yewwi lewzirat-nni-ines, yewwi les deux ministres-nni. Wwḍen ar ɣur-s. "Azul ay amɣar", s-yenna sselṭan-nni. Yenna-yas: "Azul a sidi sselṭan." Yenna-yas: "Acuɣer akk ur texdimeḍ ara lwaǧeb-ik?" Yenna-yas: "A sidi sselṭan, xedmeɣ-t, Ṛebbi ur d-yefki ara." Ah oui, yenna-yas: "Ibeɛɛaden amek ttilin?" Yenna-yas: "A sidi sselṭan, ibeɛɛaden atni kan da. Zik i sin, tura i tlata." Ad wen-tt-id-ɛawdeɣ. Win i tt-id-yufan, ad s-fkeɣ 100 euros. Alors, yenna-yas, yeḥbes sselṭan, iruḥ yewwi lewzirat-nni-ines, les deux ministres. Ay yewweḍ, yenna-yas: "Azul fell-ak ay amɣar." Yenna-yas: "Azul a sidi sselṭan." Ikemmel ay ineqqec. Yenna-yas: "Acuɣer akk ur texdimeḍ ara lwaǧeb-ik?" Lewzirat-nni fehmen, meḥsub acuɣer ur teḥbiseḍ ara ad tebɛeḍ sselṭan. Akka i fehmen nutni. Ay atmaten, mačči d annect-a. "Acuɣer ur texdimeḍ ara lwaǧeb-ik?" Yenna-yas: "Xedmeɣ-t, Ṛebbi ur d-yefki ara." Yenna-yas: "Ibeɛɛaden amek ttilin?" Yenna-yas: "Ibeɛɛaden atni d kan da. Zik i sin, tura i tlata." Yenna-yas: "Ihi, ad k-d-ceggɛeɣ sin leḍyur, acencew-iten ur ttcuḥ ara. Sin leḍyur, cencew-iten ur ttcuḥ ara." Uɣal, yuɣal sselṭan ar leḥḥun, ḍewren di taddart, iḥewwet ciṭuḥ. Uɣalen, issawel-d i lewzirat-nni, les deux ministres-nni. Nnan-as: "Teẓram acu i s-nniɣ i umɣar-nni, acu d-yenna?" Yenna-yas: "Nesla-yas a sidi sselṭan. Lɛar d axabit, yexdim ara lwaǧeb-is. Normalement, yesla ad d-iffeɣ sidi sselṭan, ad d-yetbeɛ." Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Teẓram, ad wen-fkeɣ 8 swayeɛ. Ad d-tessefrum d acu s-nniɣ, d acu d-yenna, neɣ ad gezmeɣ iqerray-nwen." Amek ara xedmen? Amɣar-nni yefhem, sselṭan yefhem, sefhamen d axeṣṣar s yimeslayen kan. Berzen ar umɣar-nni. "Ay amɣar, sselṭan ad ɣ-igzem aqerru. Ur texdimeḍ ara lwaǧeb-ik, ibeɛɛaden, zik i sin, tura i tlata, on n'a rien compris. Ilaq ad ɣ-d-tiniḍ." Yenna-yas sselṭan, yenna-yas umɣar-nni, yenna-yas: "Xellṣet." Yenna-yas: "Ma d axelleṣ akken xelleṣ." Jebden-as-d akk tiwiztin, a sidi, ẓriḍ ayen ara yečč alamma yemmut. Xellṣen-t s twiztin akk, yenna-yas: "Yeshel." Yenna-yi-d azul, nniɣ-as azul. Yenna-yi-d: "Acuɣer ur texdimeḍ ara lwaǧeb-ik?" C'est-à-dire, acuɣer ur tezwiǧeḍ ara bac ad tesɛuḍ dderya ad xedmen fell-ak? Parce que zik-nni ulac la retraite, dderya i ixeddmen ɣef yimawlan. "Acuɣer ur tezwiǧeḍ ara ad tesɛuḍ dderya ad xedmen fell-ak, ayɣer akka d kečč ara ineqqcen?" Yenna-yas: "Xedmeɣ lwaǧeb-iw, c'est-à-dire zewǧeɣ, mais Ṛebbi ur d-yefki ara, ur sɛiɣ ara dderya." "Ah, d'accord," yenna-yas, "ṣafi." Yenna-yas yiwen deg-sen, yenna-yas: "Ibeɛɛaden-agi d acu-ten?" Yenna-yas: "A nnegḥ-ik, ibeɛɛaden d allen. Amɣar yettekfu-yas i uẓri, ur yettwali ara mbaɛid." Yenna-yi-d: "Ibeɛɛaden-nni amek llan? C'est-à-dire i wallen-ik amek?" Yenna-yas: "Ad tid kan da, ttwaliɣ kan anda akken neqqceɣ, ur ttwaliɣ ara mbaɛid. C'est-à-dire xas walaɣ sselṭan mbaɛid, ur ttwaliɣ ara, puisque ur ttwaliɣ ara mbaɛid. Zik ulac nnwaḍer am tura." Yenna-yas: "Ihi, zik i sin, tura i tlata." Yenna-yas: "Amɣar zik ileḥḥu s sin iḍarren, tura ileḥḥu s tlata iḍarren yerna d taɛekkazt." Ah, yak d taqsiṭ a sidi sselṭan, d axeṣṣar, amɣar-nni yefhem-asen. Yenna-yas: "Leḍyur-nni d acu-ten?" Yenna-yas: "Leḍyur-nni d kunwi, aql-i cennecweɣ-ken, ur cuḥeɣ ara. Txellṣem-iyi lḥayat-iw kamel, ur ttuɣaleɣ ara ad neqqceɣ, ad d-awiɣ ixeddamen, ad ten-ttxelliṣeɣ, ay neqqcen, idrimen tiwiztin llant, alamma mmuteɣ." Uɣalen imir ar sidi sselṭan, nnan-as: "Amek? Attan tewweḍ 8 swayeɛ, tufam-d neɣ ala?" Nnan-as: "A sidi sselṭan, nufa-d." Netta icencew-iten akk umɣar-nni déjà. "Amek ihi?" Ah, yenna-yas, tenniḍ-as azul, yenna-yak-d azul, yenna-yak-d ur yexdim ara lwaǧeb-is, c'est-à-dire ur yezwiǧ ara bac ad d-yesɛu dderya ad ineqqec, ad neqqcen, ad t-ɛiwnen, ad xedmen fell-as. Yenna-yas ibeɛɛaden, yenna-yas ibeɛɛaden d allen, amɣar yettruḥu-yas yiẓri à un certain âge, yettwali ara mbaɛid, yettwali kan ar zdat. Imi s-tenniḍ akken ibeɛɛaden anda ttilin, yenna-yak atni kan da, c'est-à-dire yettwali ara anda akken yekkat aqabac kan. Ah, yenna-yas ihi, winat, iḍarren-nni amek? Yenna-yas zik i sin, tura i tlata. Yenna-yas zik-nni ileḥḥu s sin iḍarren, tura mi d amɣar ileḥḥu s tɛekkazt, yerna-d wis tlata. Ah, yenna-yas twalam. Yenna-yas i leḍyur-nni, yenna-yas a sidi sselṭan ur aɣ-icencew. Akken i d-nniɣ. Yenna-yas a yemma deg yemma, ruḥ tesselkem-iyi. Ahan tufamt d acu. Voilà. Donc, ad nkemmel ihi, ay atmaten, puisque ɣef sselṭan i d-neḥka taqsiṭ-agi, sselṭan d wigi ixedmen icaṭuyen-agi, ḥuddu ḥunnu fell-asen. Donc, ha-t-an da yettɣima sselṭan diɣen, yesɛa amkan. Lukan nekni akka, par exemple, ad truḥeḍ ɣer At Buhuni, ad txedmeḍ une grande place am tagi, ad tbeddeḍ dinna, ad twaliḍ Iɛeẓẓugen, neɣ ad truḥeḍ akk ar la caserne n zik, Larebɛa, ad txedmeḍ yiwen dinna, ad twaliḍ akk, ad twaliḍ alamma d Micli, ad txedmeḍ akka des trucs, ad truḥeḍ ad teqqimeḍ s lwacul-ik i ubeḥri, ad twaliḍ, neɣ ad truḥeḍ kam yemma Guraya-nni, Mačči alamma teɛyiḍ, ad tawḍeḍ kan akka uqbel, ad s-xedmen akka une place annect-ilatt, ad taliḍ, twaliḍ lebḥer, ad testeɛfuḍ s lwacul-ik, ad tesweḍ tabyert, ad tawiḍ agiṭar, ad tɣenniḍ, ad tekkseḍ lxiq. Mačči ar lǧameɛ ad tettazzalem, lǧameɛ wacu awen-d-yawi ay atmaten. Donc acu xeddmen daɣen takit zik-nni, ad twalim yeɛni arraw n Ɛisa, ḥaca ayen yelhan i xeddmen, ḥaca ayen yelhan i wumi sfilliten. Ayen yelhan kan. Ṛebbi n warraw n Ɛisa ur yewɛir ara, n'est pas méchant. Mačči am winna-nneɣ nekkni, mačči am Allah. Allah yewɛer ay atmaten. Wellah ar k-iṭṭef ar k-ineɣ. Wellah ar k-isekcem ǧahennama. Abla Ṛebbi ar k-ixdem akka. Abla Ṛebbi ar k-id-iqas Ṛebbi. Ar k-id-iwet s yeẓra. Abla Ṛebbi ad terwi fell-ak. Dɣa ma tewwet-ik tderrit, ad s-tiniḍ aha iwet-iyi-d Ṛebbi. Ad nerra Ṛebbi c'est un assassin. Bla Ṛebbi ar t-nerra c'est un monstre. Ṛebbi n Waɛraben-agi nettwali-t, nekk cfiɣ. Jamais yenna-yi-d wabɛaḍ ad k-iɛiwen Ṛebbi, ad k-d-ifk Ṛebbi lxir. Ḥaca tixeṣṣarin. Aha kan ad tawiḍ acu ak-ixdem Ṛebbi, aha kan ad k-iṭṭef Ṛebbi, aha kan asmi ara temmteḍ, ah. Awi ṣafi Ṛebbi, i lmut kan i yella, ulac-it i ddunit. Ah, incroyable. Alors, ha-t acu xeddmen dagi tura. Arrac yeqqaren dagi di l'hôtellerie-agi, par exemple, llant tẓurin, sseḥfaḍen-asen tiẓurin lɛali. Acu d lmuska, la muscade, lmuska, la muscade, kif waqil s-qqaren. D acu d tiẓurin tiberkanin, tiẓurin am tlawin n lǧennet, ah? Am tiẓurin n lǧennet, am 72 n tlawin n lǧennet. Tiẓurin am 72 tlawin n lǧennet. Allen-nsent d lemri, ad tt-tmuqleḍ, ad tettwaliḍ udem-ik ar daxel. Xedmen-asen akk tiẓurin bac i restaurant-nsen anda xeddmen, ad issinen acu d, ma yesɛa restaurant weḥd-s, ad issinen acu tẓurin. Mačči ad d-iseqsi ukelyan, ad s-yini acu-tent akka tẓurin-agi, ad s-yini, wellah ma ẓriɣ, akken xeddmen nekkni. Wellah ma ẓriɣ, waqil tiẓurin-nni n Friḥa. Ah oui, ah, waqil ḥqa n Friḥa, i Bgayet i t-id-newwi. Ah, mačči i Bgayet, a weddi, tigi d tidak n Tubiret. Ah, berka, ah, d tiẓurin-nni n Bufarik. Incroyable. Ur sɛan même pas ismawen. Umbeɛd xeddmen ayen nniḍen. Tiḥcicin-agi akk i leǧwaz irkelli, sseḥfaḍen i warrac. Les plantes, les plantes aromatisées, acu i ilaq ad ternuḍ i lmakla di restaurant-inek. Voilà, sɣaren-ten, l'agriculture, bac akkenni, mi ara d-iffeɣ d akuizini, dɣa ad d-iffeɣ d akuizini. D akuizini, mačči d win yessewwayen spaghetti kan, yessewway kullec, yerna yessen kullec. Mi ara k-d-yawi lḥaǧa, ad k-tt-id-yawi. Sseḥfaḍen-ten diɣ les arbres fruitiers. Wagi d ifires, wagi d plaquemine, wagi d les cerises, wagi d wihin, wagi d wihin. Il faut différencier, xaṭer les cerises n Japon, les cerises n tmurt taqbaylit, les cerises n Larebɛa, les cerises n Micli, tu vois, teẓriḍ amek. Donc, ah, ça, les cerises aberkan, les cerises-nni azeggaɣ, après ifires, tteffaḥ, voilà, tout arbre, tous les arbres fruitiers, yerna ruḥ-d ad teččeḍ ɣef yiman-ik, ah. Ruḥ-d ad teččeḍ, mi d-tɛeddaḍ syagi, ečč. Ečč ɣef yiman-ik. Yiwen ur k-d-iqqar, yiwen ur s-teqqareḍ. Hata, ay atmaten. I leɛnaya-k ur d-ssawal ara, gma. I leɛnaya-k ur d-ssawal ara, tu es en train de me bousiller mon live, s'il te plaît. Tanemmirt-ik. Alors, umbeɛd, arraw n Ɛisa amek xedmen, bnan des bâtiments akkagi. Ad ken-awiɣ diɣen takit amek i xedmen warraw n Ɛisa. Ttwalim yeɛni ugad iḥemmel Ṛebbi dɣa d ṣṣeḥ. Ha-t-ah d acu xedmen warraw n Ɛisa. Ha-t-an lycée, lycée ilaq ad xedmen sport. Ha-t-an lycée-nni ilaq ad xedmen sport. Acu i yexdem warraw n Ɛisa? Acu xedmen? Xedmen-asen stade gazonné rrif n lycée, mi sɛan des séances de sport, parce que chaque lycée, akk les élèves akk sɛan 2 heures de sport par semaine, neɣ ça dépend. Ha-ten-a d-ruḥen, ha-ten stade s les bois, nekkni bla Rebbi les bois, ula di ar din ad t-id-negzem. D isɣaren, ad d-negzem, ad nessent azekka, ad d-naf yuker-iten winna-s, Ɛumer n At Muḥend, yewwi-ten s axxam, yessewwi-yisen, yesseḥma-yisen. Kul mi ara d-negzem akka, nekkni les bois, a sidi, ad nessemmer akk, ad ncid bien, nxemmem les bois, azekka-nni ufgen, ruḥen. Wwin-ten. Tɛeddi wabɛaḍ s weɣyul, ad nufiɣ-d isɣaren. Hata, wagi d lgazon, lgazon mačči naturel, d leḥcic, ttrazin-t. Xedmen-asen stade, Les bois dihin, diɣ wid ileɛben le hand. Atan, yeɛni, teẓriḍ, akka, umbeɛd les familles-nni diɣent, widak izedɣen akk dihin, ttruḥun-d leɛben abalu dagi, mec akken ulac arrac neɣ acu, neɣ xas llan warrac. Win acu, la d-iruḥ ad, atan, ma truḥeḍ en famille, igerdan imecṭuḥen xedmen-asen un jeu dihin. C'est-à-dire, ad wen-d-iniɣ, qunẓeɣ-tt akken qqaren. Wala ula d ar tt-qunẓeɣ. Ma ẓriɣ amek ara s-kkeɣ i tneslemt-agi, nudaɣ-d akk, ad wen-d-iniɣ la vérité, nudaɣ-d akk d acu rebḥeɣ deg-s. Ufiɣ-d ala Rebbi-nsen, il est méchant, yewɛer, jamais yettɛawan d'ailleurs. Ufiɣ-d xeddmen ala i lmut, mi s-tenniḍ lluẓeɣ, akin ad teččeḍ i lǧennet. En plus, sḥefḍen-iyi ḥaca rregmat. Jamais ttnadiɣ s teqbaylit amek ara regmeɣ abɛaḍ, ur d-ufiɣ ara. Mi regmeɣ yiwen, ad afeɣ s taɛrabt i t-regmeɣ. Inɛel wihin, ay, akk les mots vulgaires akk i yellan di lḥayat, atnad deg winat. Atnad ar waɛraben. D'ailleurs, même dagi, Fransa, uɣalen Iṛumyen, awal sin akini nique ta mère. Yuɣal, ẓriḍ, kullec, ur ẓriɣ ara akk ayen n diri akk, atan i tneslemt, atan i tɛerbubt. Voilà. Mačči d, c'est une réalité, ur zmiren ad teffrem iṭij s uɣerbal, ay d-tiniḍ lislam, ddin akka, ddin akka, d iẓẓan, ur skiddib ara, d lekdeb. D lekdeb, ulac d acu d-isnulfa ddin-agi-nwen. Ddin-agi-nwen ihedder ala ɣef tmeṭṭut. D akk taṣurt-nwen akk ɣef tmeṭṭut. Ddin-agi-nwen ihedder ala ɣef, neɣ i tezlut. Ddin-agi-nwen ikreh akk medden. Ddin-agi-nwen respecte personne. Tixerta akk ula d. Tura win msakin, widak ur nessin ara, wid yufan aɣrum, yufan taxbizt-is dinna, maɛlic, ad ihder ɣef yiman-is. Mi nekkini ur tettkellixem ara, c'est bon. Taxbizt-iw mačči ar ɣur-wen i tella, mačči ar lḥubus. Mačči ar ministère du ḥubus. Acu ara xedmen tura diɣent? Tellement skufren-aɣ s leǧwameɛ, rnan-aɣ-id 230 mosquées à la wilaya, enfin, à la Kabylie, rnan-aɣ-id 230 mosquées, la projet. Wissen acu-t akkagi, ad teṛwum ayefki, ad teṛwum aɣrum, ad teṛwum aksum, ha? Ad d-iṣubb uksum. Ma wen-xedmen akka leǧwameɛ, ad d-iṣubb uksum, ẓriḍ, amek i txeddem, 2 dinar, 2 dinar i 10 kilu. Rfed ɣef yiman-ik aksum, ad teṛwum barbecue. 230 mosquées. Ẓriḍ, ad tuɣalem les plus grands bourgeois du monde. Ay Iqbayliyen, ṭṭset, ṭṭset, mazal lḥal. Ṭṭes, ṭṭes, mazal lḥal. Melmi i k-id-iṣaḥ wawal. Ṭṭes, ṭṭes, mazal lḥal. Ruḥ ya Rebbi. Ṭṭes, ihi, ṭṭes, mazal lḥal. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère que vous avez passé une bonne promenade avec moi. Vous avez marché un petit peu, vous avez vu, teẓram akk, ilaq ad nḥader ɣef le patrimoine-nneɣ, Cacnaq, Aksil, ilaq diɣ ad t-nexdem. Ḥadret, il faut surveiller Cacnaq dinna, xaṭer ḥaca hudd ara wen-d-hudden. Ruḥet, ḥadret, ḥadret, ḥadret. Xas hudden, ur ttdikuṛajit ara. Contraire, ẓriɣ belli lukan ad t-hudden, d lǧehd ara ɣ-d-rnun. Ad ɣ-d-rnun encore lǧehd beaucoup plus. Mazal tura, nniɣ-awen-id, la diaspora-agi, ilaq ad d-nejmeɛ iṣurdiyen, ad nernu Cacnaq, ad nxelleṣ arrac-agi ixeddmen ccɣel-agi, ad ɣ-d-rnun winat, Aksil, après, kan akken, après Massinissa, après Jugurtha, après aṭas, aṭas i yellan, aṭas, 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 même Dihya ad d-nernu yiwet. Tfehmeḍ? Xaṭer nutni, asmi xedmen Ɛuqba, déjà nekni ur d-nenṭiq ara, ur ɣ-d-cawren ara, ur ten-kritiki ara. Asmi xedmen Amir Ɛebdelqader yerrunda, f uɛudiw yettekka, ṣṣbeḥ meddi walit-tt, ur ɣ-d-cawren ara. Ha? Wid irrundan, wid ixedmen axeṣṣar i tmurt-nneɣ, wid izenzen yemma-tneɣ, aha nxedmen-asen des statues, nekni ay atmaten, kuni xaṭi, kuni ala, ad s-tiniḍ, mačči d tamuḥqarant tagi, ṣafi tḥeqrem-aɣ. Bahi, ula d nekni ad d-yas wass ad ken-neḥqer. Donc, ad fakeɣ kan srid-agi s yiwet lḥaǧa d tamelḥant, ken-ihdu Rebbi a Leqbayel, ken-ihdu Rebbi a Leqbayel, Faites attention, surtout les jeunes, les jeunes imeɛzuzen, ala kunwi nesɛa. Faites attention, ur teddut ara kan akkagi di n'importe quelle information, ur teddut ara kan akka di yir lmeɛmaɛas. Wigi yebɣan ad détruin tamurt taqbaylit, wigi yebɣan ad détruin, surtout, surtout leḥbus-agi i d-innulfan akka pour rien. Twalam, aṭas n warrac ttaṭṭafen-ten ar lḥebs, lukan ad k-id-afen teqqimeḍ d imeddukal i tekkateḍ agiṭar, ad k-inin rassemblement i txedmeḍ, parce que kečč d aqbayli. Ma d agiṭar ara tekkateḍ i lexla, tceɛleḍ times ad txedmeḍ barbecue, ad k-d-afen ssebba, ad k-inin txedmeḍ rassemblement neɣ txedmeḍ les réunions, bac ad tesnulfuḍ lḥaǧa, puisque d aqbayli telliḍ, c'est tout. D tamuḥeqranit, ilaq ad teẓrem akk belli tettwastɛemrem. Ilaq ad nekkini je lance un appel aux policiers kabyles. Ahan ad txeddmem lmenker ɣef yiman-nwen. Xedmem lmenker ɣef lejdud-nwen, ɣef laṣel-nwen. Donc moi, à la police kabyle, la police kabyle en Kabylie, je parle des policiers kabyles, hein. Atan aṭas i txeddmem lemḍerra i waytmaten-nwen. Ad d-yaweḍ wass, leɛnaya n teqbaylit ad ken-txelleṣ, wa tuɣalem ad tḥasbem, wa teqqimem deg umezruy d yir lɛibad, d yir ssekka. Imagine-toi tura tesɛiḍ arraw-ik, ad k-id-ttaddren medden deg wacu txeddmeḍ i tmurt taqbaylit. Lemḍerra i s-tefkiḍ i yemma-k, d acu s-txedmeḍ i yemma-k, acu txedmeḍ i tmeslayt-ik, ay apulis aqbayli. Ad k-d-iniɣ la vérité, lexlaṣ ameqqran. Parce que acu iweɛren di ddunit d nndama. Nndama tewɛer mliḥ. Qqaren-ak regretter, c'est vraiment dur, hein. Dur, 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 dur. Nndama tewɛer. Axir ad mmteɣ wala ad nedmeɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ akka s l'image-agi, ar tufat, ar ass-nni.